kuthiwa ngongazaliyo, ngokuba akukho nanye into iyakumnqabela yena uThixo. Haleluya. Cela nje utshela umakhelwane uthi ngokuba akukho nanye into iyakumnqabela yena uThixo. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela uThixo. Verse 38. Wathi ke uMariya, nanko umkhonzazana wenkosi, makwenzeke kum ngokwelizwi lakho. Saza isithunywa semka kuye. Kunezinto ke apha ekuleko kukholwa kaThixo. Haleluya. Emaziza kuwe ezidinga ukuthi uvule umnyango. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Kunezinto simaziza kuwe ezidinga uthini? Uvule umnyango ukuze zingene. Uthi Maria, makwenzeke kuwe Thixo ngokwezwi lakho. Haleluya. Ngalandlela wenzani? Uvule umnyango ukuze zingene. Haleluya. There are things haleluya ongasikhulekela kodwa uThixo mayizizisa. Haleluya. Ezidinga wena uzivumele zise, ngoba maziza ezinye asizi kamnandi. Malibonke igama lenkosi. So sidinga wena ukuthi uzi-accepte zingene. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Ngoba maziza kuqala kudlule phi ebuhlungwini. Haleluya. Mangabe uThixo besizisa kuwe nje uziqelile ungazivulelanga uzamblame uThixo. Uthi Thixo bendingayicelanga le. Haleluya. Bendingayifunanga le. Kodwa noma ngibazithi sidinga wena ukuthi makwenzeke intando yakho Thixo. Makwenzeke ngokwezwi lakho. Vula umnyango. Unyaka usaphela. Haleluya. Haleluya. Kuthi ngathini uvule. Haleluya. Open the door. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ukuze ezinye izinto zingene empilweni yakho. Haleluya. Sidinga ntoni? Uvule. Haleluya. Ngoba uma sesikhona sizokulethela injaba. Kumele uthi ngoba usungaphakathi ke kulo migibe enjaba uthi bekuvume mina Thixo, namanje ngisavuma ngithi mayenzeke intando yakho. Isitha sikunyathele phansi uthi Thixo bekuvume mina mayenzeke intando yakho. Hallelujah. Vumela uThixo. Hallelujah. Empilweni yakho. Wena nje vula umnyango. Uthi ngena Thixo empilweni yakho. Thatha uqobo lwami Thixo. Nginikela ngempilo yami yonke. Nginikela ngempilo yabantu engihlala nabo. Nginikela ngefamily yami kuwe Thixo. Mayenzeke intando yakho. Into kaThixo bazalwane ayifani nokuthwala. Haleluya. Ngoba isibusiso sikaThixo masiza. Haleluya. Haleluya. Kuba khona ukuthandabuza nabantu abaseqanga kwakho. Awuzingabe usekhona na lo Thixo wakho kunje empilweni yakho uthule wena ubusazi ukuthi ubuvumelene kanye naye uThixo. Hlabela uthi mina noJesu savumelana. Mangabe wavumelana akululumiswa ngamazwi abantu ngoba wavumelana. Angekumiswa ngamazwi abantu ababengekho uvumelana kwakho kanye naye ngoba navumelana. Kosiya kawutshela umakhelwane uthi ngabe wena sokude nempilo ukuthi kumele uvumele uvule umnyango. Haleluya. Vula lo mnyango uThixo angene. Haleluya. Bazalwane, ngeke uvule umnyango ungakholwa. Haleluya. Kominye
unyaka ufakaza omnye ubaba osesemdala kakhulu efakaza ngempilo yakhe. Ngifuna ukubona into engithetha ngayo ngithi vula umnyango, open the door, unyaka usaphela. Uyafakaza lo baba. And ukufakaza kwakhe kwafika ukukhala ngoba wayibalisa ngempilo yakhe ukuthi uhlupheke kanjani. Abe seyabuya manje aze kwimanje lakhe athi uthixo semthathile wamsusa kulesa sema ngeke ngithi ukuthi wayithetha ngantoni. Haleluya. Kodwa mama ngibheka lo baba nje ngibethetha lento afakaza ngayo yinto engikuyo manje alanyaka. Haleluya. Yinto ehlukumeza umoya wami. Haleluya. Kodwa ngathi ngihlele phansi ngathi Thixo njengomenzele lo tata waphuma kule ntathu uphume kuyo, nami ngiyakholwa ngizophuma. Ngiyakuvulela umnyango, la ndlela wenze ngayo kulo baba yenza ngayo nakumi. Kunezibusiso ezingazizeliyo ezidinga wena uzilande. Haleluya. Umbono obhuzefe ehlabelela uthi Thixo ukufisa kwami ngifisa ukudumisa. Haleluya. Ngodlulela umuntu uhlabelela lapha yana ngiyathatha lento kaThixo uyithathe ngokholo uhlele phansi. Bazalwane ningahlali nje phansi. Ungahlali nje phansi. Bazalwane ukholwa yenye into uyakhona untshontsha. Haleluya. Untshontsha ungabonwanga. Jesus konjalo baba. Uthi uhlele phansi uthi sengamandla ugcobo olungaka. Hayibo Thixo, ngicela ngibe ngaphezulu kwalo. Ngoba bazalwane inhloso yethu ukuba sibe semhlabeni ukuthi uThixo sibizele ukuthi sisiyolandela imiphefumulo ngaphansi. So nawe kumele nasemqondweni yakho ube nawo lowo mbono kaJesu ukuthi abantu bayadinga ukusunyayeza. So that is not wrong ukulanda into oyibona emntwini ome ngaphambi kwakho. Ngoba umuntu ome ngaphambi kwakho bengivamise ukuthi ngithi amangaba sithi ukukopela kurongo. Because kukhona kurongo khona right. Mangaba sithi ukukopela kurongo asihambe siye kwi-dictionary sisusele igama elithi role model. Ngoba umuntu ome ngaphambi kwakho is like a role model. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uJesu ngiyofana nabafundisi benu. Hallelujah. Hallelujah. Manje bonke igama lenkosi. So ezinye zezinto ziyalandwa bazalwane. Hallelujah. Uthi ngiyawulanda la msebenzi, ngiyawunqaka. Abantu bathi uyasangana nalomuntu use-right la ekhanda. Uthi ngi-right, ngilanda izinto ngokholo. I'm using igunya engalinikezwa nguThixo emhlabeni. Athi nginikezile igunya namandla ngambani kulo mhlaba. Nonyathela inyoka, usana umhlaba ngowenu, yonke into yeyenu. Ezinye zezinto ziyalandwa. Kuna prayer yokuqala yasebheleza nqa. Kanganginekla khona nganoba yayisaphela lapha kulosisu segcineni naye ebheleza ngisakhumbula. Angithanaza ngo-Trexin basithakazela basizovala. Ngangasebenzi bazalwane. Haleluya. Ngangimele lapha ngithanaza ngivala amehlo. Hayibo. Ngaqala ngabona umlungu. Hayibo. Bazibona nami ngikhona. Mangithi ngabona amabhilidi. Ngokuthandazwa abazalwane. Angisemoyeni ngishaya idlanza ngiyathandaza. Hayibo ngasibona ngisebenza. Ngo-Trexin night prayer. Ngathandaza abazalwane. Kwalala ibandla lithandaza ngathandaza. Kwadingeka ukuthi ngithi Thixo lento endiyibonayo ngibelieve ukuthi ikhona. Andisakwenzeka. Ndibambe kwala kwamoya ngoba ezinye zezinto esizifunayo kumele sihambe siyozinqoba emoyeni before ukuthi zifike
kuphela kuthi directly zibonakala ebantwini. Ngabonga uThixo ngomsebenzi ungekabikho, kodwa ngabe ngiwubona ukhona. Ngathi baba ngiyabonga ngoba ngizibona ngisebenza. Ngiyabonga ukuthi sengiyasebenza. Ngisho ebhenki ingo-00 belandelelana ngithi baba ngiyabonga. Hallelujah. Ngoba ezinye zezinto zidinga wena. Ezinye zezinto angeke uzenze ungafundiswa. Mawukhonza uThixo ngamaqhinga ungafundiswi, ungathandazi, angeke ube namandla okubona into zikaThixo. Hallelujah. Ngoba uphile enyameni enda inyama ayikholwa kuThixo. Ithi nabantu babo abantu bemvelo babuza umncane kangaka ukholelwa kuThixo, awumbona uThixo wena. Unga-understand imvelo inyama ngeke izimbone uThixo. Kodwa thina simdumiswa ngomoya nangeqiniso. Saqhubeka ngiyafunda. Angazi ngithanda ukufunda ngiqeda ngazi kwenze njani. Siyafunda lapha ku verse 39 siyaqhubeka ne. Ke kaloku wesuka uMaria ngaloo mihla wasinga kwele ntaba ngobungxamo emzini wakwaYuda. Wangena endlwini kaZekariya wambulisa uElizabeth. Kwathi akuva uElizabeth umbuliso kaMaria, lwasuka lwaxhuma usana esizalweni sakhe. Sala nje umakhela uthi lasuka lwaxhuma usana esizalweni sakhe. Nkosi yami, haleluya. Amen. Hey, Nkosi yami, haleluya. Kwathi akuva uElizabeth umbuliso kaMaria, lwasuka lwaxhuma usana esizalweni sakhe. Wesuka wazala ngomoya oyingcwele uElizabeth. Watanduluka ngezwi elikhulu wathi, unentsikelelo wena phakathi kwabafazi, sinentsikelelo nesiqhamo sesizalo sakho. Kuhle ngani na kum ukuthi unina wenkosi yami eze kum, kuba uyabona kuthela kubakho izwi. Nkosi yami, lithela kubakho izwi lombuliso wakho ezindlebeni zami. Lwasuka lwaxhuma usana ngokugcoba esizalweni sam. Unoyolo lowo ukholwayo koko, ngokuba kuya kubakho inzaliseko yezo zinto zithethiweyo kuye yinkosi. Linamandla linguwe lihluba amahlathi aseKhadeshi, lizuzisa amaxhamakazi, liyabopha liyakhulula, laphulima isedera seLebanon mayingcwele, liphunzisa izimbabala. Linguwe Thixo namandla ngathi umbhalo wamaHebhere, libukhali nhlangothi-mbini moya ingcwele. Lingumlilo linguwe dwala lamadwala, thatha indawo baba phezu kwezwi lakho in the name of Jesus. Uthi uElizabeth uqeda ubuliswa kuMaria la, uthi kuthe kofika naxolela bazalwane mhlawumbi lesixhosa kakhulu leli Bible alithi babambana ngesandla sisilo elama. Ngazi mhlawumbi ngamanye amaversion ithi babambana okanye bahagana, kodwa elamBhayibheli lithi wafika wabingelela wathi wakuzwa izwi elisuka kuMaria. Nkosi yami, haleluya. Ngicela iqale eqaleni ngoba nizondiva. Haleluya. Okokuqala kufika isithunywa kuMaria sithetha naye. uMaria Nkosi namandla onke lithi iBhayibheli uMaria wayengekazali nandoda, kodwa ke manje kufika isithunywa sizodeliver imessage kuMaria. Mama sideliver le message, kudingeka uMaria avule Nkosi namandla onke avule ingcango ukuze leli lizwi lifike kanye noGabriel likhona ukusebenza ngaphakathi kwakhe. Angeke lisebenze kuElizabeth lingakhange lisebenze kuMaria. Ngicela ungayikhathisi ngishintshe. Haleluya. Kudingeka uMaria akholwe ukuthi lento yokuthi uzozaliswa ngumoya oyingcwele abe seyakhulelwa ayikholwa ayibone. Haleluya. Lithi iBhayibheli lapho besifuna khona wathi uMaria makwenzeke. Haleluya.
uGabriel uyaqhubeka uyamtshela uMaria uthi nomkhonzaza nomzalwane wakho umkhonzazana wakho uElizabeth naye uzofumana umntana ebudaleni bakhe. Sibe sesiyaqhubeka isithunywa sithi ngoba akukho into eyakumnqabela uThixo. Hallelujah. Mali bonke igama lenkosi. Hallelujah. So mama ngifunda ke mina kahle kuyami singathi uElizabeth ngalesa sikhathi bazalwane ebesenemalanga nobe besenenyanga ngaze ngithi izinhlanu mangabe ngifunde kahle ekhulelwe. uMaria kakakhulelwa bazalwane. Lesisu sakhe asikakabonakali uqeda kwamkelisi. Hallelujah. Nalento ivumileyo akakayiboni kodwa uyahamba ngoba asihambi ngokuthi siyayibona lento esiyicelile, sihamba ngisho sesingayiboni ngoba siphethe izwi lesivumelwano kanye noThixo. Lithi iBhayibheli uMaria engabonisisi kodwa wasenamanhlonge engaboni ukukhulelwa kodwa waqhubeka wahamba. Malibona igama lenkosi. Eyabona uElizabeth. Hallelujah. Lithi iBhayibheli waqhubeka wahamba uMaria ngoba sihambi ngokubona bazalwane, sihamba ngokukholwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli waqhubeka kuMaria wahamba Nkosi yami. Uhamba lento engabonakali kodwa ekhoyo. Hallelujah. Uhamba bazalwane enefika kodwa ngaphakathi ikhona into ephilayo. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Uyahamba uyafika uMaria uyabingelela kuElizabeth. Lithi iBhayibheli besekhulelwe hallelujah. Lithi iBhayibheli besekhulelwe vele Elizabeth which is belingasukumi usana ngaphakathi. Belunganyakazi ebekhulelwe kodwa kuza umuntu ophethe into engabonakali. Hallelujah. Which is ebephila nje as normal, esibona ngokuthi vele isisu siyabonakala ukuthi vele ukhulelwe lo muntu. Hallelujah. Kodwa nje bekhulelwe engayiva ukuthi ngabe iyaphila. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Ukhulelwe and uyayibona. uMaria yena ukhulelwe kodwa akayiboni lento ayikhulelwe ngoba uhamba ngokukholwa. uElizabeth ukhulelwe uyayibona ngamehlo enyama kodwa akayivi ukunyakaza kwayo. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Ukuthi lo mbono wakho leliphupha lakho ngempilo yakho kusenamandla selukhona ngaphakathi eqondweni yakho kodwa lidinga the word of God to activate yourself. Nobe ikhona iSIM card yakwa MTN kodwa it needs to be registered under your name. Hallelujah. Ukuze izinto zisebenze empilweni yakho kunazinto ngaphakathi kwakho akumele ziphile kodwa zidinga uJesu. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Wayekhona yena umhlaba ungekabikho. Nkosi yami. Yazi ngamthanda uJohn ngoba lo ukhulelwe nguElizabeth uJohn. Bazalwane. Every time kuhlangana uJohn kanye noYesu kwenzeka kuba neclick eyenzeka abona mawuhlanganisa intambo ured kanye no-black kutaka umlilo. Baqala bathi behlangana bese siswini bengekabonani ngoba lithi iBhayibheli uYesu nguThixo. Hallelujah. Egama litho uYesu litho ntoni ukuthi ungunyana kaThixo noma litho ukuthi lugcobo lukaThixo oluvela phezulu eluzosebenza phi emhlabeni kubantu. So uMaria wayephethe hallelujah amazulu ngaphakathi kwakhe eso activate lento engaphakathi koElizabeth. Abantu bekade beyibona bathi kudala ukholwa wena kodwa sibona into enzekayo empilweni yakho. Kudala uthandaza kodwa sibona into eyenzekayo empilweni yakho. Hallelujah.
into eyenzekayo empilweni yakho. Abantu abahamba inyanga siyayibona into zabo, abantu abakhonza amadlozi siyayibona into zabo, kodwa wena sibona into. Siyakuva uyakhuluma kodwa sibona into. Kodwa ngizothi namhlanje kudingeka the anointing from heaven to activate izinto ezingaphakathi kwempilo yakho namhlanje. Khona inguquko ezokwenzeka eswini. Lithi iBhayibheli uma Elizabeth wafa inguquko wabona izinto ziphenduka. Ngoba mase kufika uJesu akuna ndaba noba bekuthwani ngempilo yakho, kodwa yena mayefikile ufikile ufike izinto zishintsha zingasafani nakuqala. uMaria uvume isiprofeto. Hallelujah. Asibona kuGabriel, asiva ngoGabriel. Wasitsala wasilanda sazaphi ngaphakathi kwakhe. Hallelujah. Amen. Amen. Ngiyakuva unombona ukuthi ngathi ungadumisa uThixo ungahlabelela. Kodwa sisondela kuJesu. Azo activate bazalwane yonke into umbono noba ngowebusiness noba ngowani noba ngokwenzani, kodwa come to Jesus. Hallelujah. Azo activate into yakho isebenze. Ikhona yona kodwa ayibonakala ukusebenza kwayo. Bazalwane njengoba iBhayibheli lisibonisile ekuqaleni ukuthi bekunoZakariya ongumyeni kaElizabeth. Lithi iBhayibheli babengababingeleli, babahlele ngabantu abebehlala phi besendlini kaThixo. Hallelujah. Bebingelela. Lithi iBhayibheli labantu babesebebadala ngeminyaka bekhulile. Hallelujah. Hallelujah. Mali bonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga haleluya uZakariya mayifika endlini kaThixo, lithi iBhayibheli wabona isithunywa. Hallelujah. sikaThixo sathetha naye. Hallelujah. Sathi unkosikazi wakho uElizabeth uzokhulelwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli asangakholwe ngoba wayebheke ngokwamehlo enyama uZakariya. Wathi kwenzeka kanjani ukuthi athi semdala kangaka lo muntu akhulelwe? Lithi iBhayibheli ngoba Nkosi yami ngoba engazangakholwe. Bazalwane lithi iBhayibheli ngoba engazangakholwe ngamazwi wesiprofeti. Ngoba engazangavula icala. Hallelujah. Wathola ipunishment ukuthi lithi iBhayibheli wathi ephume endlini kaThixo engasakwazi ukuthetha. Hallelujah. Ngoba uThixo mama izokwenza isurprise. Nkosi yami ngoba uyayazi njengoba uZakariya emvala umlomo engakwazi uthetha, usezohamba esiya ebantwini athi uzokhulelwa uElizabeth. Kanti it's a surprise. Kwadingeka ukuthi umlomo kaZakariya uvalwe ukuze angakwazi ukubalisa. Oh, hallelujah. Lithi waphuma engakwazi uthetha. Hallelujah. uZakariya ngoba engakholwanga izwi likaThixo. Ngiyathemba nabahlala babebheke uElizabeth bathi kudala laba bantu behlala endlini kaThixo bayathandaza asibona into. Hallelujah. Nangu noZakariya kasakwazi nothetha futhi namhlanje mali bonke igama lenkosi ngoba izinto empilweni yakho masizawukhanya kuqala kube mnyama. Hallelujah. Hallelujah. Makuzawusa kuqala kube njani bazalwane? Kube mnyama kakhulu. Lithi iBhayibheli uZakariya engakwazi uthetha. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yabe seyiyafika ke lento. Hallelujah. Hallelujah. Naku Elizabeth. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi usekhulelwe.
wabe seyayibona lento wakhuluma uElizabeth lithi iBhayibheli wamemeza wathi yenze lithi uthixo ngemihla awangikhangela ngayo wazosusa uhlazo lwami phakathi kwabantu. My God. Hallelujah. Ngoba uthixo mayesefuna abantu ukuthi bavale imilomo uyakwazi ukwenza isimo sakho sibe worse. Bathi bebekade behleki bengathi uyabapressa ukuthi bahleke kakhulu. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Wamemeza uElizabeth athi wenze uthixo ukususa ukuncikiveka kwami phakathi kwabantu benkade nginhlekisa kubantu kodwa uthixo uzosusa uhlazo lwami. Abantu bebekade bejabula ngami kodwa uthixo uzosusa uhlazo lwami phakathi kwabantu. Athi uPaul bebelisibethile phakathi kwabantu. Utsho bebethiwe etrongweni. Hallelujah. Babethwa phakathi kwabantu. Ngose xa ngabe sekumele bakhutshwe lithi iBhayibheli babefuna ukhutshwe emankoneni. Kodwa uPaul no anizukwazi ukusikhupha emankoneni. Siqala lendlela ebenisifake ngayo